Hello friends, so hwnkhe tabuk hwnkhe ang Khowai o phaijak horono, mwtwi tabuk kotwi 6ta, 6:30 rok baji tongo. Hinkhe Terence o phaijak, o jaga kisa ri collection kaham kaham tongo hinwi waisa phuru ang hablangkha. Hinkhe naithokjago hinwi akonwi ekbar hapjak norokno tang phunukha, norok vlog o nukkhna. Tabuk next time tei phai akonwi chwng berai tei akoto hinwi selao hinwi akoto wngkhawi. Chwng haino berai tei ri rok kisa naigana hinwi hapjak. Hinkhe tabuk ang trial khai tongo ri kaisa naimani. Abo chajakliya ang, haitwi wngwino abo twiliya. Twimani alada twikha. O je ang tak try khai tongma hwnkhe abo kaisa suit. Ga mall beraite beraite o mall bisingo bisi ko video khaimaya ni bagwi akhon video kaham khaimaliya. Hwnkhe chwng aro onek berai takhon tongkha, tabuk hwnkhe chwng maya khuikha hinwi akhonwi kisa kwrwi restaurant gana ni tongo kaisa chikonsa dukan aswk torya. Takhai tongo mo haino restaurant hwnkhe ah jaga o khai chwng thaliya o jaga gana bo hinwi oro chai paikha. Hwnkhe kisa chagana tam tam chajakno kiya narwk chana hinwi akhonwi achuk laijak ta kisa chwng. Tam tamo chajakno norokno phunukgano norok nai tongdi. Tei tamla o kolommani kolommani o jaga o tungphla o. Ah bising showroom bisingo hap phuru khe onek thanda, abo thanda bwswk aram wngwi tongo. Oro khe je kolom laimani bedlakjak. O mane mo kolom kolom lai tongo ang haiphano ang onek kolomjak. Ang busy nang aswk sai khna rega de audience no. Onek busy wngjak to. Tabuk dam biryani chana hinwi khusi nangjak, bisi bisi kok sai tongo. Line o tongo, hinkhe ko chini chamung sokphaikha. Obo hwnkhe noodles, ebo ko tasma chicken noodles bo mo khai. Thokjakliya amo som pap sukha, hwnkhe je o dam biryani chwng naharmani bo amo ba tini som kwprap, ang som kwprap phis tai maya bwla. Ekdum kwprap kwprap. Ani pora khai chakha hai phano nahai de mo rice rok nugwi akhon thogano hai ma tong friends rok norok, ang khe thokjakya amo. Ekdum bini colour se alada wng tongo. Mo pura thokya o jaga o tle ang tei chaliya. O jaga thokya, dam simi no. Amoni bagwi norok nai tong friends rok. Nwng tam chai tong tongo? Tam biryani. Chicken leg piece. Ko, alada si ko. Objak da buka. Ko, ko ma. Bang. Mo alu ko ko. Mo tok tu. Itu ja. Makani. No, ulo special ka sma phunuknai ang. Guys, sakna. Chai maliya mono, yang mokol phurjak tongkha, chai maya. Cha maya iko. Tini bo cha bai hwnkhe, bono oro mwsainai ang. Ma jaga iko leg piece chai leg jak. Yang o, wng kha. Ang mono bwtwi cha bai ne. Mono bwtwi cha bai ba. Sombo pap suka betla khaino. Hinkhe tabuk hai koyekta ri rok bo pailaikha, chap chalaikha, ekdom ta tini chamani rok bo bisi muthamliya, jotono som kwbrak kwbrak khe song tonkha, aro waisa phano amo hai khe chajak kho, amoni bagwi aro first time chamani, first time ni experience abo kaham wngliya, onek thokya, thokya no onek dam riya, kono masa masa kha, hinkhe chwng tabuk nogo thana hinwi akhon thalai tongo. Friends rok norok bo tabuk mane kaham kaham tabuk thokani collection sokwi tongo mane ah jaga o Terence o. Hinkhe aro phai akhonwi norok bo ri rok pai phaidi, ang khai to koyekta pai phaikha. Hinkhe aswkno. Aro chamung paituli ani bagwi Khowai o chamung paituli ani bagwi chwng tabuk Amtwlwi phai kheno chamung paina bagwi kheno bwthakjak akujak. Hinkhe nogo thangna kheno norokno phunuk tongma glak kha ang tei onek late wng thangkha ani video jotoni tini ni. Khaina hini akon tujak. Hinkhe ani shopping tini horni shopping omsukno. Hain simi berai lai akon phailaikha ta hain try rok khailaikha. Mane maya hinkhe ba nijini posondo moton hinkhe amo bagwi omo simi tei hai ta.